This rhetoric of hatred and saying Jacob Zuma is a thief, this and that, is leading the barbarians, it must stop. We have to sit down with them. But before we sit down with them, the black middle class and the white people here at eThekwini Municipality, they must have a conversation. They must have a conversation on what they will be presenting to the MK Party, because the MK Party is going to govern this municipality. I am advising you, if you are not going to do that, if your arrogance and your hatred is going to blind you, you won't see the future. What has been happening for the past 30 years in that darkest, coldest hole, we will experience it. All of us will be the citizens of that rabbit hole where there is no love, where there is no law, where there is no humanity. It is time for us to sit down and negotiate with the MK Party. We have more to lose than the hatred we have towards Jacob Zuma and the MK people. Isonto langomhla ka-19 ku-April 2026, amalungu e-MK Party bewahlangene eThekwini lapho ebebezokhetha khona abantu abazobamela kulama structures athe uNomvalo bazowakha manje aze kuze kudlule ama-elections, kuyokhethwa labo bantu ke abazorepresent i-MK Party. Bebephume ngobuningi, bebephume ngobuningi ngempela. Ubona ukuthi ey, baningi labantu, futhi ke mawubabheka, uma ngathiwa nje uyababheka, bengavota ukwazi nokunxenxa nabanye impela, uyabona ukuthi bangawuthatha umasipala weTheku. Yingakho ke ubhuti lo, angazi noma igama lakhe uXolani na, lo qeda kumuzwa ekhuluma ukuthi abantu baseThekwini sekufuneka manje babhekisise, ngoba i-support for i-MK Party ngathi iningi eThekwini. So kunokuthi baphathwe ingqondo le ebaphethe manje, abayibuki i-possibility ukuthi uma kungase i-MK Party iphathe, funa kusetshenziswane nayo. Ngakho yiziphi izinto efuneka bazenze ukuze kukwazi ukubanjiswana? Yini bona abangathi bayi-expectile? Funeka kuqale manje kuhlalwe phansi kuxoxe. Kodwa-ke kunomlayezo sure uSibonelo Nomvalo, o-Secretary General we-MK Party, njengoba ekhuluma laphaya, wona mlayezo engifuna ukukucaphunela nokubaluleke kakhulu. Uyazi-ke, wonke umuntu uma ephatha uza nendlela yakhe yokuphatha, kodwa engikubuka kuhlukile kuNomvalo ukuthi ngaphambi ba-introduce izinto ezintsha eqenjini, kodwa ufuna ukulungisa konke okonakele. Ilokho nje engifike ngakuqaphela ngoNomvalo, ukuthi uthe mayifika ku-MK Party wayeseza ne-mission ukuthi inhloso yakhe ukuzolungisa okonakele ngaphambi kokuba kuqale kuthiwa khona okusho okwenzakalayo. Ngifuna ukukucaphunela yena ngoba inkulumo yakhe ngizwe ibaluleke kakhulu. Uyazi-ke nawe, abantu abazobhenefitha kule video abantu abangama-members oMkhonto weSizwe Party, abantu abangamalungu omphakathi, nalaba abayizondayo i-MK Party bazohlala bazi ukuthi isitha sabo senza ini ngasikhathi sini. Ngicela uzwe la. Amandla! Amandla! Awethu! Awethu! Sibingelele, comrades. Sibingelele umholi wethu Nxamalala, the son of the soil and the distinguished leader of blacks in general and Africans in particular. Sibingelele ubuholi besifundazwe obuholwa ubaba uMacingwane nobaba uKhuba. Siphinde futhi sibingelele ubuholi besifunda saseThekwini, the leadership of the region. Siphinde sibingelele the most important people and the driving forces of the revolution. Sibingelele nina, ma-comrades. I am saying you are the most important people in the revolution, because the revolution is nothing without you. Umzabalazo wokulwela ukukhululwa komuntu omnyama ngaphandle kwenu awulutho. You are a primary driving force of the organization. Sithi ke maqabane, asiqale ngokunibonga ukuthi uma siwubuholi bukazwelonke sishaya ikhwelo, sithi ake sihlanganeni siyi-region yaseThekwini, sizodingida ukuthi indlela yaphambili siyakha kanjani. Ningabi sabuza kodwa nisondele. That's how a revolutionary operates. When you are a revolutionary, you operate like a soldier, a soldier that is always walking around carrying a gun. Size la, comrades, ubuholi bukazwelonke be-MK Party, sizocommunicate ama-decisions athathwa kumhlangano esasiwuhleli kwinyanga edlule. But before we took those decisions, senza lento ekuthiwa ucwaninga ukuthi organization imi kanjani kulesikhathi esikusona, nanokuthi yizini izinto esingayisebenzisa ukwelapha ingqinamba iorganization ebhekene nazo. Eyokuqala ianalysis esayenza eyokuthi when the MK Party was formed, or when the announcement was made by President Zuma on the 16th of December 2023, the MK Party had a twofold immediate responsibility. The first responsibility, which was immediate, was a responsibility of preparing the party for the elections, because we were approaching the election cycle. The second responsibility we held is a responsibility of building and establishing the MK Party as a formidable voice of the left and of establishing the MK Party as an alternative organization for black people and those black people who are oppressed by the system. Kwasho ukuthi, comrade, sasesele nezinyanga ezimbalwa ukuthi sifike kuma elections. Sangasithola isikhathi esi-enough as an organization esokuthi sizakhe kahle ukuze sibe organization e-organized, because the task that we had to focus to is a task of consolidating our program of actions as we were approaching the national government elections. Lokho ke, comrade, kwenza ukuthi organization yethu ingakwazi ngisho nokucubungula amalunga ayijoyinayo, ingakwazi futhi nokucubungula kahle abantu abanikeza iresponsibility yokuthi bayihole, because, comrades, the MK Party is a party that must be different from all other parties. Ama tendencies esiwabona kwezinye inhlangano akufanelanga amultiply ku-MK Party, because abantu base South Africa have lost confidence in the electoral system. That is why uma kuyovotwa bengaphumi ezindlini. It's because they believe that all parties are telling nothing but lies. Uma kuwukuthi thina siyi-MK Party senza into eyifanayo nezenziwa amanye ama-parties asedlale ngabantu, abantu bazothi awukho umehluko between le party nama-party esisuka kuwona. Okwesibili, comrade, sine-responsibility, a collective responsibility as the membership of the organization to fight against factionalism, because. Uma siyeka i-factionalism isi-affecte siyiphathi, asizukwazi ukuthi siyelaphe. Uma siyeka ihlale isikhathi eside, ibe kwi-DNA ye-organization. Ukuqala, comrade, ukuba umholi ukuthi kufanele uqonde ukuthi i-organization is a convergence of ideas and i-organization inabantu abanamibono ehlukene abazokuchallenge ngesinye isikhathi umholi wabo, and lokho akuchazi ukuthi ngoba bayakuchallenge kufanele wena uba marginalize kwi-organization, because this party belongs to all of us. It does not belong to those who are given a certain responsibility to lead. Uma umholi kufanele uqonde ukuthi une responsibility to embrace everyone in the organization. Ungathathi organization uyenze into yabangani bakho. Because, comrade, uma ngabe ureduce the organization to an entity of your friends, you are going to compromise its credibility, ngoba labantu ongabafuni kungenzeka ukuthi bona bazolekelela iorganization, kodwa ngenxa yokuthi wena you are suffering from i-political insecurity, awunayo i-political tolerance, abantu abakuphikisayo ubabona as an enemy. Comrades, there are no enemies from within the MK Party. The only enemy we have as an organization is an enemy that thrives through suppressing black people, is an enemy that thrives through exploiting the working class. That is the only enemy that we know as the MK Party. Uma kuwukuthi wena ubona ama-enemies here, it means you are in a wrong place. Ngoba, comrade, kufanele siyikhuze imikhuba esiyibona ngale kwamanye ama-organizations, ngoba bahlale naye le mikhuba isikhathi eside, and uma uyiyeka i-organization lokuyidla kancane kancane iziphele, niyibone seyicollapse i-organization, kanti you have allowed ama-tendencies to prevail in the organization. It's our collective responsibility, comrade, to ensure that the membership of this organization is united, because when this party was formed, yayingekhiwela ukuthi ibe yivehicle eyokuthi isenza amakhansela nomeya, kodwa yakhiwela ukuthi ikhulula abantu abamnyama base-South Africa. Yizona izinto, comrade, esibona ukuthi lezo ama-comrade amaningi awaziqondi kahle, ingakho eqhubeka ngokuthi alwe alwele ikhundla. Ayiphele namhlanje, sizoyivala, comrades, into yokulwela ikhundla. Ayiphele namhlanje into yama-parallel structures. Today, comrade, sizophuma sikhuluma ngazwi linye. If you are still in a factional corner, you must come back from that factional corner and belong to the organization, because there is going to be one center and the center must hold. Akufanelanga, comrade, kuba ngazi ukuthi siyinhlangano yabantu abangakwazi ukucabanga. Enye into ekufanele siyivale namhlanje yilento yokukhuluma ngezinto ze-organization ngama-voice notes. Comrades, we are not the only organization which has internal problems. Ama-organizations wonke aney'nkinga zangaphakathi, kodwa nina ngeke nize nazi ngoba bane-art eyokudila nama-differences a-internal, but ezenu iy'nkinga zaziwa umhlaba wonke ngoba nina ningena kuma-voice note nikhuluma into ze-organization. We must enforce discipline, comrade. Uma utholakala ukhuluma ngento ze-organization ngama-voice note, you must be subjected to disciplinary processes. Ukhona ngike ngambona ku-TikTok e-attacka uprovincial chairperson uMacingwane. Ayenziwa leyo nto, comrade. UMacingwane is our provincial face. We have a responsibility to defend him, because when we defend him, we are defending the image of the organization. Therefore, an attack to uMacingwane is an attack to the organization, and we must defend him with everything in our hands, because uma siyeka bazoyeka uku-attack uMacingwane. Uma singabakhuzi, bazogcina sebe-attack i-organization. We've got that responsibility, comrades. Namhlanje sizothi kunina ama-ambitions okuba amakhansela nokuba omeya awaphele. They must come to an end. They must come to an end, ngoba yiwona enza ukuthi sigcine sesixabana sodwa singakayiwini nokuyiwini power. Yiwona enza ukuthi kugcina sekukhona abantu abasebenzisa ama-processes we-organization ukudila nama-members athile. No one must be dealt with here. We all enjoy equal status in the organization. This is our organization. It belongs to all of us. Uma kuwukuthi wena uyalida ngaleso sikhathi, akuchazi lokho ukuthi kufanele usikhukhumalele sonke, ngoba unikezwe i-responsibility yokulida. Leading, comrade, is not a right but a privilege, and ukuba yi-leader into engathathwa noma yinini na. Kungasa kusasa ungasayena umholi, so uyi-ordinary member. Therefore, uma ube neprivilege yokuthola i-leadership responsibility, musuyisebenzisa ukulwisa ama-members omkhonto, but you must use it to liberate all members of the MK Party. Namhlanje, comrade, asifuni ukuphinde sizwe ikhalo zokuthi eThekwini ama-comrade ayalwa wodwa. Asifuni ukuzwa ikhalo zokuthi eThekwini kunama-comrade athatha imali kubantu be-ANC. Namhlanje, today we are here to bury the devil. Usathane sizomngcwaba namhlanje. Sizokwakha i-organization e-united. We are here to build a strong organization that will continue to be the voice of the people of South Africa. Uma kuwukuthi wena uzoqhubeka nezimpi, lokho kochaza ukuthi awuyiqondi le assignment esayinikezwa uMsholozi ngomhla ka-16 December 2023. Bengithanda udlule nje lapho, comrades. Nawe sikuzele namhlanje. We are here to communicate the resolutions of the officials meeting, a meeting which was held in April 2025. Sithe uma sibuka isimo se-organization, sibuka ne-state of readiness towards 2026 local government elections, sase sibona ukuthi if we do not make immediate interventions which are going to reshape the livelihood of the organization, we are going to kiss elections and say goodbye. Sase sithi kuyafanele ukuthi singenelele ukuze i-organization izokwazi ukuthi ifike kuma-elections i-ready, ifike kuma-elections i-united. Sase sithatha i-resolution yokuthi we must visit all provinces in the country, siyo-communicate isinqumo esithi wonke umuntu okwi-leadership yesifundazwe nakwi-leadership yeyifundwa have been dissolved. So we are here, comrades, to communicate that decision. Uma communicate leyo decision, asicommunicate ngoba sithi abafowethu abawona umkhonto noma sithi bayigebengu noma abenzile kahle. It's not personal, it's a matter of principle. And we say we appreciate the responsibility that they have played to lead this organization during difficult moments. Siyaba appreciate, comrade, because eThekwini there was no vacuum. Bekukhona leadership because of them. So asilwi nawo lama comrades. We have taken the decision for the best interest of the organization. So, comrades, we are now going to establish an unprecedented and a new process of identifying comrades who are going to help the MK Party during the election cycle. Sithi maqabane, ngakhethwa umongameli ukuthi angibe u-SG engithatha le emakhaya eMzimkhulu, that's where I come from. Uma uthi kunomvalo, aka-appointe i-structure across the country. Unomvalo uzawazelapha ama-comrade aseVhembe region, uzawazelapha ama-comrade aseNelson Mandela region, because the next thing is that I am going to abuse processes and I am going to use the appointment process for my friends only. And we are saying to avoid that, asiyithathe process siyibuyisele kuni as a membership of the organization. Because nina, you know your daily challenges. And niyabazi abantu abanamakhono okuthi banganilekelela ukulwisa ingqinamba enibhekene nazo zonke insuku emakhaya. Sathi ke, comrade, asike sizame le process. Sesiyenze kuma province awu8. iKZN is the last province. And kuwo wonke, comrade, ama province esesiwahambele, there was the highest level of discipline. I'm sure even yourselves anikaze nibone ey'ndabeni. Kundiza izitulo phezulu, ama-comrade wethu ebanga ikhundla. Kusho ukuthi makungenzeka lokho, kungabe kuyaqala la namhlanje. But siyanethemba, comrades. We rely on your wisdom. We believe that you owe your loyalty to the MK Party and you will never do anything that will put the name of the MK Party down. Siyekela kunina, kodwa uma inehlula, ma-comrade, because at the end of the day we must have an organization which is responsive to the needs of our people. We must have an organization which is functional. Uma inehlula, umongameli uzo-appoint. So i-appointela because akufanelanga kube ne-vacuum, but asifuni zifike lapho, siyidedelela kunina. That is why uma umengameli eseqede ukukhuluma, sizocela ukuthi ama-comrades ahlukane ngokwamazone. EThekwini sinamazone awu-16. Nizohlukana from zone 1 until zone 16. Sizonikeza isikhathi esingange-hour ukuthi, lalelani phela comrades, lalelani maqabane, sizonikeza i-hour ukuthi niyokhuluma nge-unit, ukuthi niwa-unite kanjani amazone, niphinde nikhulume ngama-comrades azolekelela i-MK Party uma siya kuma-elections. And lama comrades sizowanikeza ama-terms of reference achazayo ukuthi yini ekufanele bayenze, ngesiphi isikhathi nangoluphi usuku. Ama-terms of reference a-programmatic, anama-programs okuthi on Friday this is what we are doing, on Saturday uvakashela amakhosi, on Sunday uvakashela amasonto. Sizonikeza structure enizovumelana ngaso unanimously. Asizange ukuzovota, sizokhuluma ipolitiki, comrades. So ningayi ne-attitude yokuthi kuyovotwa kuma-commissions. Aniyini ukuyovota, and uma kuwukuthi anivumelani, we are going to intervene and prioritize ama-zones avumelanayo. So uma uzone 1 efika la athi thina si-ready, sivumelene ngale comrade, sizolithatha. Uma uzone 2 ethi asivumelene, sizombeka eceleni. So ninga-compromise izone yenu, comrade. Ningayi-abuse process, because we are testing your wisdom and we are testing your loyalty to the organization. Siyacela ukuthi uma niyenza le process, nibalansise igender, kungabi istructure samadoda wodwa, kube istructure somama nobaba. Kusho ukuthi ke nama zones, you are going to engage amongst yourself, nivumelane ukuthi thina siwu-1 sihambisa umuntu wesilisa, siwu-2 sihambisa umuntu owumama. Thina sothatha amagama enisinikeze wona, comrade, ngoba sinenkolelo yokuthi i-organization niyazi kangcono, senibe neminyaka 2 nikuyona. There is no way that you do not know each other. So i-process ke, ma-comrade, izohamba kanjalo. Ngicela ukubiza ubaba uMaqingwane ukuthi azosisukumisela upresident. Amandla, amandla awethu. Onendlebe uzwile. Ilokho nje engingakusho. Ukuthi onendlebe uzwile. Kodwa into eshiwo u-S_G ilula kakhulu. Uma abantu bengabeka i-organisation phambili, abantu izinto eziningi zingalunga kuMkhonto weSizwe Party. Futhi abantu uma bengayeka le nto ye-factionalism, kodwa kunalokho belwele i-unity, belwele ukuthi akuwine iqembu. Usho njalo uChillis ngeviki eliphelile. Wathi into efuneka yenzeke funa kuwine iqembu. Ngoba uma ngase kuwine i-faction ethize, iqembu alizukuzuza lutho ngalokho. Ingakho ngithe emveni kokuzwa le nkulumo ka-S_G ngathi angikucaphunele yona uzizwele nawe. Mina nawe-ke asidibane kwividiyo elandelayo. Ungasisaphotha ukusidoneyithela noma ngamalini khona i-akhawunti kwikhomenti ephiniwe. Ungasisaphotha ngoba yimemba le channel. Qala R20, R40 ngenyanga kuya phezulu. Ungaklikha no-super thanks lapho. Ungasubscribe, ushare, ulike, ucomment. Kubalulekile kakhulu lokho ukuthi ucomment. Ngiye ngiphathe kabuhlungu uthole ukuthi ividiyo ina 9000 views kodwa ina 300 likes. Ngiyacela like ividiyo noma ngathiwa awukayibuka awukakezwa ukuthi kukhulunywa ngani. Uvele upress ulike nje uhlukane ney'nkinga. Uma wenze njalo mina nawe sizozwana njalo. Ngiyabonga.